inut sarmar amonit Son Senar pu abangphu apiso aso aphan che-o tekangsi hem pen katjui. Non malom monit akai echor elok kachiri sitame phere meme ang ang asonsi dobom tanglo. Bangso pirthe pi cheplangjima? Non apor edon erap korte angbong kachinghon thekji kalisi methang achor apok lapen methang asomar aphan anta kanghon pi thekthedetsi komane bang apiso pen karapjui, komane bang apenan pen karapjui, komane akorjang pen karapjui, lapen komane abangke ok kevai kachejor abaha keklem lapusonsi non akai nangmandet tanglo. Bangso asai langno Karbi Anglong along kijumput ke bangphutin abangphu ta phere meme angtheksi dokoklo. Lason thakthaksi lakha 26 Duarbagori MAC keparlo Daithol Rongpi arong amekar Son Senar sitame chiklo jonni dolo apiso aso aphan che-o tekangsi kaprek aloso pen katrapjui pusi birta ripdunlong. Lapen Son Senar ke aphrang ta apiso inutlo, asomar ta banghinilo, hala pen ta kopi koson pen lonesi chekakdak lapen aphi ke-enthu asomar inutlo. Laphan sitame chekak tekangdaksi hem pen katjui pusi non abangke puthot kaprek aloso aphan chepachor damthudet pusi birta ripdunlong. Son Senar kachekak tekangdak arloso amen lake Monica Teronpi lapen nonke katrapjui arloso amen lake Brelina Teronpi hemepilo pusi birta longdun. Lasi Son Senar aphan theklong abang aling sitame birta nangpivektha pusi kesung kephovek Son Senar achor Monica Teronpi pen choningripon.